En la Francia del siglo XII, la marca hispánica, actual Cataluña, recibía por parte de los franceses el nombre Chatelaine. En lengua occitana significa castellana. Pero en la actualidad se dice Cataluña. ¿Es cierto pues, que la palabra catalana significa realmente castellana en francés? Dans la France du XIIe siècle, l'hispanique, la Catalogne actuelle, ils ont reçu à partir du nom français. Châtelain. Dans le contexte actuel occitan, Catalogne signifie qu'à l'heure actuelle on dit castillan. Est-il donc vrai que signifiait vraiment Castille-Catalogne à l'époque? Observemos pues cómo suena Chatelaine en francés. Châtelaine. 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 Como podemos apreciar, es prácticamente idéntica a la pronunciación de la palabra catalán en su denominación actual que la misma palabra castellana pronunciada en francés. Y es que verdaderamente es más que probable que mientras la actual Cataluña, antaño llamada marca hispánica por sus dueños legítimos hasta ese 16 de abril de 1258, donde Jaime I, rey de Aragón, firmara el Tratado de Corbeil, donde los territorios franceses del sur de Pirineos, la marca hispánica, también apodados por la ciudadanía francesa como châtelains, cuyo significado es castellanos en aquel francés de la época, el rey francés cedió al rey Jaime I, rey templario del reino de Aragón, canjeando los que el propio rey aragonés poseía al norte de esos mismos Pirineos en la parte francesa, principalmente por desavenencias entre esos dos territorios en la dificultad excesiva en atravesar esos Pirineos llevando el pago de esos tributos. Con este tratado, tanto el rey aragonés como el francés evitaban estas molestias quedándose cada reino con la parte de territorio más próximo. Pero ese nombre caló a lo largo de los años, evolucionando desde aquel simple mote casi despectivo de Chatelaine pasando posiblemente por Chatelaine, Chatelain, Catalane, hasta llegar al actual, catalán. Ciertamente Chatelaine significa en francés, castellano o castellana, todo ello teniendo en cuenta que el nombre oficial de aquellas tierras era, marca hispánica, todo apunta a que la propia palabra catalán en realidad proviene de esa otra palabra inicial occitana, castellanos. Sin duda una información reveladora, y no carente de sorpresa en estos tiempos. En fin, estoy seguro que esos mismos que pondrán el grito en el cielo por este hecho tan peculiar, lleguen a creer ciertamente que el emblema de aquel rey aragonés eran 4 palos en lugar de 2, y crean ignorantemente que dicho emblema fuera catalán cuando ni siquiera existía esa palabra oficialmente para definir ningunas tierras, lenguas y menos aún territorios. Todavía con más INRI de que realmente aquella palabra signifique en realidad castellano o castellana, pero pronunciado en aquella lengua DOC. Aquel que olvida su historia está condenado a repetirla. Frase del poeta y filósofo español, Jorge Agustín Nicolás Ruiz de Santayana, escrita en la entrada del bloque número 4 del campo de Auschwitz. ¿Está pues Cataluña condenada a repetirla por olvidarla?